Wari si mehuli man banta kerina, salam sehat. Perpulungen si kelengi Tuhan, bagi enggo ndai sioge, ogen perpulungen jabu-jabunta paksa enda, Markus bindu 5 ayat 21 seh ayat 34, alu tema Dibata erdolat nandangi mara. Janah enda ihubungken ras kesehaten. Adi ngerana kita kerna kesehaten, berarti ngerana ka kita kerna pinakit. Lit ungkapen nina, "Di dalam tubuh yang sehat terdapat jiwa yang sehat." Janah kesehatenta enda mbue ipengaruhi arah dirinta bas kita nari. E me uga pola hidupta i bas man minem umpamana. Lit ungkapen nina, "Makanlah sebelum lapar dan berhentilah sebelum kenyang." Angkarlah man pangan e, janah la banci lang rikut umurta, harus ka sisesuaiken jenis-jenis pangan si ikonsumsi kita. Bage pe lit persinget arah kuan-kuan nina, "Ula babah ras beltek penggurui." Erkiteken babah ras beltek e la erpuas-puas. Jenari pola kerja. Megati kalak mabuk bas erdahin, mabuk ningen e. Ban semangatna, ban tutusna, ban atena mencapai mengejar sada target si harus idungina. Mahanca lanai ia istirahat sitik pe lanai ngadi, man pe lanai kana sempat, minem pe rugi kapna. E maka banci mpeturah pinakit e. Jenari pola pikir. Lit ungkapen nina, "Sehaten kalak si beluh rukur, asangken kalak si megegeh rukur." Bagem, adi dari faktor internalta, melala peranenta, uga kita enda banci tetap sehat. Amin pe faktor eksternal labo ka terpungkiri kita, e pe banci kang mahanca daging kulanta idenden pinakit. Ape kang bas situasi pandemi COVID-19 enda. Rentan, riskan, rawan kita banci ka ikenai virus corona. Perpulungen si kelengi Tuhan, mara tah megati igelari mara kelesa. Banci ertiken sada hal si ngguluti, ncedai, peturah si nanggel, perbeben, masalah i tengah-tengah geluhta. Janah mara enda tah mara kelesa enda banci berupa pinakit, banci bencana alam, musibah, kecelakaan, ras si deban kerina. Ertina kejadin-kejadin tah hal-hal si la iarapken kita jadi bas geluhta. Janah sue ras konteks ogenta, bentuk mara e me litna pinakit. Si sangana ngerimrin, erdenden i bas daging kula. E me anak Jairus si diberu, bage pe sekalak pernanden si enggo 10 tahun dekahna bleuding rusur. Isanaken e bas ogenta maka Jairus e me pengulu rumah pertoton. Sekalak anakna si diberu sangana kal sakit mekelek. Janah bagi senaken e bas ayat 23, Jairus ngidah ban kelekna pinakit anakna si diberu enda dilakin mis tambari. Jika tidak segera mendapatkan obat yang tepat, kemungkinan anakna enda mate. Jenari sekalak diberu si enggo 10 tahun dekahna bleuding rusur. I bas sura-surana gelah banci malem, sehat mulihi. Nina ndai maka enggo nterem dokter idahina nambari ia. Tapi kai si jadi? Sekian lama berobat, labo reh urakna penakitna, justru sebalikna, penakitna reh kelekna. Ras sen enggo keri, duit enggo keri. Jadi, adi kuanken tekam, kuan-kuan diberu si enggo 12 tahun buluding enda, bagi kusur-kusur patemper. Akin kusurken reh gedapna, sabap bagi nina ndai, ertambar me enda, sen keri, pinakit la malem. Justru pinakit reh kelekna. Enam permen si idah kita mara si senaken bas ogenta. Janah bas situasi enda, banci jadi pinakit pe pernah nge jadi bas kita. Tah bas anak jabunta, keluarga sangkep geluhta, temanta sada perpulungen. Tentuna, adi lit pinakit, ertampar kita. Janah, tentuna ersura-sura kita, pinakit e banci menese. Gelah salih jadi kesehatan. E maka, erpalas ku bas ogenta paksa enda, piga-piga cataten sebagai renungen persinget pelajaren man banta. Maka, si pemena, tah uga kal gia sekali kelekna parahna, rikut dekahna pinakit e enggo erdenden bas daging kulanta, tah daging kula keluarganta, anak jabunta, sangkep geluhta, temanta sada perpulungen. Ula kal min e mahansa kita putus asa. Bene arapenta, bene sura-suranta guna terus ertambar. Kuakap banci sibayangken kerna diberu si enggo 12 tahun dekahna beluding enda. 12 tahun rusur beluding. Enggo nterem dokter dahina, guna ertambar. Duitna pe enggo keri. 12 tahun bukan waktu yang singkat. Tapi sidah la ia putus asa. La patah semangat. E maka senaken nina ndai, i bas jelma si nterem e lit sekali diberu si enggo 10 tahun dekahna beluding rusur. Berita kerna Jesus enggo ibegina. E maka reh ia ku tengah-tengah jelma si nterem e, idadapna uis Jesus i pudi nari. Ertina, harapan itu masih ada. Em pe tentuna kap kami jadi persinget man banta, gelahna bagi dingen kami ndai. Tah uga ge kelekna parahna siakap gundari, pinakit si lit bas daging kulanta. Tah anak jabunta, temanta, kade-kadenta. Tah uga ge enggo dekahna kita sakit. Harapan itu tetap ada. E maka, ula kal kita putus asa. Erkiteken tek kita, ketika kita masih memiliki harapan, itu akan menguatkan kita, pegegehi kita, terus ndalani wari-wari kegeluhenta. Si peduaken, payo adi lit pinakit, nese min ateta, gelah sehat malem kita mulihi. Sada proses cara kuja kita ertambar e, e pe la ka bas si lang harus siperdiateken. Mencapai tujuan itu penting, tetapi proses cara mencapai tujuan itu tidak kalah penting. Jadi, sidah ndai bas ogenta, Jairus, i bas sura-surana, anakna si diberu banci sehat mulihi, ula sempat kebenen kesah. Bage pe diberu si enggo 12 tahun beluding rusur enda, reh ia ndahi Yesus. Sabap tek ia maka rikut berita si begina, Bas Yesus ada jalan keluar. E maka, adi Jairus ndai, pindokenna kal nina, "Reh min kam. Tamaken tanndu ku babona, gelah ola ia mate tapi gelah malem." Adi nina ka diberu si 12 tahun dekahna beluding rusur. Sabap nina i bas ukurna ayat 28, "Uisnalah gia kudadap tentu malem penakitku." Tentuna bas kita ertambar berobat e, i je pe perlu ka ketetapen ukur, keyakinen. Sabap man banta kam labo ban hebatna obat e. Banting sederhana-sederhana saja kal tambar si pan kita e. Tapi atas kehendak Tuhan, arah pemasu-masu Dibata. Erkiteken e silakoken i bas dalan ras cara si benar. Ipasu-pasu Tuhan, ijujuri Tuhan. Dan itu akan memberikan kesehatan bas geluhta. Jadi, ula min kari enggo ka latih siakap ngengken pinakit e, erdosa ka kita, erkiteken salah inganta, salah dalanta guna ndatken pengobaten. Tentuna sebagai kalak Kristen, kita akan senantiasa mengandalkan Tuhan. Bage pe kai si banci lakoken manusia i bas porsi aturen si benar. Sebetulken nats enda ngingetken kita pe maka i bas kita berobat e, maka kai pe hasilna, kita memang untuk siap untuk menerimanya. Sengaja natsta ipotong sampai ayat 34. E maka disidah ndai si malem i jenda hanya diberu si 12 tahun beluding. Sementara anak Jairus tekam la nge seh Yesus i rumah. Erkiteken terpotong ndai, sabap sanga Yesus menuju rumah Jairus, reh diberu ndai dadatna uis Jesus, e maka ngadi. Artina, bas si gegehi ertambar e, ertoto, erpengendes, erpengarapen kita man Tuhan e, siaminken hasil terbaik akan kita terima. Erkiteken tek kita, pasti si mehuli nang bereken Dibata man banta. Alu bage, kai pe kari hasilna usaha upayanta bas ertambar berobat e, itu tidak akan menimbulkan kekecewaan, tidak akan menimbulkan penyesalan. Ai pe kang e mahanca kita sirang ras Tuhan. Sempatken sidah kami bas ogenta enda. Maka kepeken faktor si mendukung percepaten tah bancina kita sehat malem bas pinakit nari. Enda ukurta. Bagena Tuhan Yesus man diberu si 12 tahun buluding rusur e. Ayat 34. "Malem pinakitndu perbahan tek kam man bangku. Mulihlah alu meriah ukur, lanai bo mulihken pinakitndu. Mulihlah alu meriah ukur." Langa malem diberu enda. Tapi langa pe malem, la banci lang ikelolana pikirenna. Ikelolana perasaanna. Meriah ukurna. Sabap e ningen kami ndai nampati i bas ia reh meterna malem. Bagem perpulungen si kelengi Tuhan arah ogen perpulungen jabunta wari enda. Mari sijaga kesehatenta. Jadi kune lit pinakit ngerimrim erdenden. Bas situasi si bage pe, la kita putus asa. Semangat kita terus. Lit pengarapenta. Lit usahanta. Tek kita Dibata nampati, Dibata masu-masu. Mberat pe perbebenta, mberat pe si man banta erkiteken lit pinakit e. Tapi ngasup kita ermeriah ukur. Ngasup kita ngataken bujur. Sabap sieteh Dibata ras kita, maka lit nge si mehulina bas kerina si sangana jadi nandangi kita. Tuhan masu-masu kita, bujur mejuah-juah man banta kerina.